seorang lelaki dan budak perempuan kuwi ngawrote nek salat saka ngendi tekan ngendi to. Ternyata di sini seorang lelaki dan budak perempuan itu ngawrotnya ketika salat sama. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. مصنف هذا الكتاب sebagai isyad wa akhasul hadrati syaikhina wa barakatuh wahina rawa qiyadrat masul asani wa zawjatihi wa auladihi wa dhurriyyatihi wa talamizi wa talamidati wa jama'ati fi hadzal majlis ma'asawbinati syai'u lillahi wa lahumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli wa liwalidayya wa lil muslimina amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Qala al-musannifu rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumi bihi fid dharain amin amin ya rabbal alamin. Alhamdulillahirabbil alamin. Mari kita bareng-bareng lanjutkan apa yang menjadi kajian kita malam ini. Kemarin kita yang terakhir membahas tentang masalah hadas yang terbagi menjadi dua, ada hadas ashghar, hadas akbar. Sekarang tentang masalah ngaurat, apa? Tentang aurat. Bismillahirrahmanirrahim. Hadhihi utawi iki perkara kang bakal hadir ing dalem penggali sebagai musannaf iku al-auratu nerangaken pira-pira. Iku al-aura hadza utawi iki perkara. Bismillahirrahmanirrahim. Lanjutane mawon. Bismillahirrahmanirrahim. Al-auratu utawi pira-pira aurat iku arbaun ana papat. Aurat itu terbagi menjadi 4. Biasa jambak ngetose namung jaler dengan atau wanita dengan laki-laki, tapi di sini terbagi menjadi 4. Yang pertama aurat dirupani papat. Auratur rajuli ya utawi ngaurate wong lanang mutlaqan kelawan mutlaq. Auratur rajuli ya utawi kaping pindhone auratur rajuli ya utawi kaping sepisane ngaurate wong lanang mutlaqan kelawan mutlaq. Wal amatilan budak wedok atau budak wadon kaulo amat atau budak amat atau budak perempuan itu cara kiambak di zaman ting pondok naminipun amat atau orang zaman dahulu mengatakan budak perempuan itu dinamakan dengan amat atau wanita amat.
wal amatilan ngaurate amat fi sholati ing dalem sholat iku ma barang silaima baina surati ing dalam antarane wudel warukbati lan dengkul niki. Yang pertama di sini disebutkan aurat itu terbagi menjadi 4. Yang pertama adalah auratnya seorang lelaki dan auratnya wanita atau budak wanita di dalam sholat. Di sini disebutkan nek wong lanang seorang lelaki dan budak perempuan kuwi ngaurate nek salat saka ngendi tekan ngendi to. Ternyata di sini seorang lelaki dan budak perempuan itu ngauratnya ketika salat sama. Dari mana sampai mana? Di sini disebutkan ma bainas surrati warubah, yaitu barang di antara pusar dan lutut. Beratos ketika sholat kita sebagai seorang lelaki dan budak perempuan. Besok budak nggih. Saat ini kita sayang budak mboten Pak Aziz? Sudah tidak ada. Karena budak itu tempo dulu. Zaman mbah-mbah ki ambake mboten menangi kok. Nggih mboten? Adanya kapan? Dulu waktu di masa-masa Kanjeng Nabi, sahabat kita Pak Aziz. Sekarang sudah tidak ada. Nah, seorang amat dan seorang laki ketika sholat itu yang wajib ditutupi ataupun auratnya seorang laki dan perempuan amat atau budak amat, budak perempuan ketika sholat yaitu diantara barang diantara pusar dan lutut. Beratos menawi sholat kita sebagai seorang laki utawa di sini disebutkan wanita atau budak wanita menawi sholat beratos udele ngantos dumugi dengkule harus tertutup. Nah kok delalah pas sholat begitu pun Allahu Akbar. Nah, siang saat ini lak panas banget. Enten namanya kipas angin. Delalah nyila, sarunge nyelalah nyila utawa napane sing kagok yang putih nyila. Wes buka delalah. Buka langsung ketok kempole Mas Dani. Nah, niku kalau semisal kita langsung ditutup gerak cepat niku mboten batal. Tapi nek dinengke rapopo medho nyawang bokongnya aku bokong mulus semisal. Nah, niku mboten dadosaken batal. Tapi nek teko dinengke gitu, tidak seketika langsung ditutup. Nutupnya gimana? Gerak cepat. Begitu nyilak bikak langsung ditutup. Niku mboten batalaken salat. Tapi nek dinengke kalau tak aturke wae wah bokongku mulus ya men mburi men ndelok ra apa-apa men rada kepengin karo bokongku semisal. Tibake panjenengan ketok aku malah gudigen bokonge. Nah, niku menjadikan batalnya salat. Wa auratul khurrati utawi ngaurate wong wadon merdeka fi sholati ing dalem salat iku jami'u badaniha sekabehane badane khurrah Mahia barang silai masih wal wajikang sak liyane wajah wal kafaini lan empek-empek loro niki pitu meneh niki wanita merdeka kita niki wong wadon sing wis merdeka sinten niki Mas? Seorang wanita sudah merdeka sinten? Ya termasuk bojone iki ya Mbak ta Pak Aziz? Nggih. Bojone iki apa termasuk orang merdeka mboten? Nah, merdeka toh, wis ora budak kok. Di sini disebutkan ketika seorang wanita yang sudah merdeka auratnya di dalam sholat semua anggota badan kecuali wajah dan telapak tangan. Nah, iki Mbak kan pengertos to garwane iki Mbak menawi sholat namung ketinggal namane
wajahe kalih epeke. Ya nek garwane jenengan bojone kula utawi tangi tepale salat ing masjid, kok wong wedok ketok nyun sewu dhuwur pusere ketok, ngisor dengkule ketinggal. Iki salat ngoten niku nang masjid tengen kiambak kudu dipresake. Ya iki wong kok ngoyo ngono. Salat kok kados ngoten niku normal apa ora? Wah, kudu ngundang Mas Bukir iki. Normal atau gak dipresake tenanan. Kecuali memang nyun sewu wong wedok sing menang bener-bener dadi budak. Tapi saniki sudah tidak ada budak. Enten mboten Mas Jani? Sudah tidak ada. Kalau semisal toh ada, ale golek ya kangelan saniki. Wong keting arep mon mboten enten kok. Gitu? Anake napa saniki? Pembantu. Ibu napa jenenge pembantu? Khadimah. Napa? ART. Ada ting Indonesia ART gitu. Ting Mekah Khadimah ataupun Mas Tani napa pembantu rewang cara bahasa halusnya napa rewang. Iki lho sakniki men mboten enten. Wong wadon merdeka ketika sholat ngaurutnya sampai mana, dari mana sampai mana, kabeh anggota badan sing penting napa ugere kabeh awak sakliyane wajah kalian epek. Kok delalah sholat nyun sewu kadang sujud piantun putri dalem kadang besok heran sok semerap kadang wonten piantun sujud utawa malah nyun sewu pas tahiyat sukune ingkang tengen niku sok ketinggal. Niki lho yo dalem galih. Lah iki sukune iki wong iki sukune ki nyun sewu saking dawane apa rukuhe sing alit. Gitu. Kudu dipertanyakan. Nanging menawi dawa sesisih lak ya ora mungkin. Gini mboten? Mosok sukune sing setunggal panjang, sing setunggal pendek. Apa panci nyun sewu rukuhe ingkang alit. Lagi mboten. Terus pun diberantos karena memang orangnya kadang mboten ngatos atos. Bahasane wong tole ngarani mboten setiti ora ngati ati. Iki kula sering semerep ukure badhe teng masjid khususipun qobliyah. Piantun qobliyah kok nyun sewu ibu-ibu niku sukune ingkang kanan ketinggal dlojor. Dalem kadang heran seperti itu. Nah, terus bagaimana kita menyikapi? Kiambak sebagai orang yang pertama tahu niku kiambak berkewajiban untuk mengingatkan. Tapi berat betul, sangat berat. Kenapa kok berat? Nyone saya kadang piantun niku diaturi perso. Niku lho, sok mboten mesti kebenaran. Terus kalau kita atur tentang masalah arah kiblat gitu. Alhamdulillahnya bukan di kampung sini. Ada salah satu kampung sampai sekarang masih ramai. Gitu loh. Nah, untuk bilang betul. Bila kiambak belajar untuk menjadi orang yang semelah. Kalau memang kita benar-benar tidak pas, bahkan yang saya naudzubillah salah, guru alhamdulillah. Tapi memang berat. Gimana? Kadang kita terus nggak mukur. Di sini dengar wong akeh. Ya caranya kita menegur gimana? Menegur iki menawi saged kalau kita kok mampu ya 4 mata. Jangan sampai di hadapan umum. Nang ngarepe wong akeh bengak-bengok. Semange suat kok sikile ngacung. Ngacung pripun? Niku dlojor. Carane aku ora wani ngelokke wong kapasitas saya baru seperti ini. Itu sepundi matur kalih ingkang kalian ingkang sepuh atau sekiranya di sini memang benar-benar disebut sepuhaken. Gini betul. Tapi kadang nyun sewu ingkang ngendika kalih ingkang pun disepuhaken kadang nyun sewu. Jenengan kok pirsa kula saking nika ora beres. Engko ingkang sepuh ya kadang melu disemprot,
Gitu. Kiambak li minangka laporan kali ingkang sepuh. Nah, boyo melu disemprot. Ora bejo malah melu dinengke. Wah, kok ya. Oh, li ngaji nang majelis ngopi-ngopi kek 2 bulan udah gaya. Wah, ini lho. Ada ndak seperti ini kira-kira? Nah, ini lho. Ndok, kiambak wong pancita sik enom, malih cah enom niku kadang ya kathah. Bukan berarti enom terus bener daripada wong tua, tidak. Makanya belajar untuk menjadi orang yang semeleh. Ngaten nggih? Semeleh, sabar, apa yang dinasihatkan oleh orang lain kita tampi dengan lapang dada. Siapa tahu itu menjadi berkah buat kita. Wal ama wa auratul khurrati utawi ngaurate wadon merdeka wal amati lan ngaurate budak wadon indal ajanibi ing dalam sandinge bira-bira wong lanang liya iku jamiul badani sakabehane badan wa inda maharimiha lan ing dalam sandinge bira-bira mahrame khurra lan amat wan nisa ilan bira-bira wong wadon iku ma barang sulaima baina surati ekang tetep ing dalem antarane wudel warung kebatilan dengkul wa auratul khurati wal amati indal ajanibi jami'ul badani. Ini yang nomor 3, nggih. Auratnya seorang wanita merdeka dan seorang budak perempuan ketika dilihat oleh orang lain utawa nyun sewu ngaurate bojone kiambak utawa ngauratnya seorang wanita merdeka dan auratnya seorang budak amat ketika disanding oleh seorang lelaki lain, bahasane kiambak seorang lelaki yang bukan mahramnya. Dan ini kipun ngendikaken kalau ini saya sampaikan mahram itu terbagi menjadi ada 11. Kita lihat al-maharimu ihta asyarata. Bojone kiambak bahkan sewu ada budak perempuan ketika di dalam rumah atau sewu di luar rumah neng kono kok enten nyun sewu dados tunggal ataupun dilihat oleh orang lain. Bahasane orang lain itu siapa? Seorang lelaki yang bukan mahramnya. Niku di sini disebutkan jami'ul badani, semua anggota badan. Paham nggih? Jami'ul badani. Bojone kiambak bahkan disebut seorang budak perempuan ketika bersanding dengan seorang lelaki yang bukan mahramnya niku nyun sewu semua anggota badan. Bahkan teng mriki pun ngendikaken hatal wajhi wal kaffain, bahkan wajahnya pun, bahkan nyun sewu epek-epeknya pun, telapak tangannya pun itu termasuk juga aurat. Paham nggih? Aurat. Berarti nyun sewu orang yang memakai cadar bagaimana? Terus pun dijual. Nah, tapi aurat. Tapi kita nggak usah. Wah, berarti bojoku salah. Wong kudungan terus ning wajahe ketok, ndak seperti itu. Nah, Syafi'i bahkan beberapa mazhab niku mempunyai perbedaan pendapat. Ngoten nggih. Nek iki ambak kelumbruk ya monggo. Mosok sewu begaweane matun, gitu. Gaweane matun, gaweane nandur lobis. Aku arep kelumbruk mriki bocah. Gitu. Ya malah mumet, gitu. Di sini disebutkan hatal wajh wal kafain walau inda
nil fitnati fayahrumu alaihim ayanzuru ila syai'in min badanihim. Niki bahkan nyun sewu kita sebagai utawa seorang ajanib, seorang laki lain yang bukan mahramnya pun juga diharapkan untuk melihat sesuatu yang berada di dalam nyun sewu dirinya seorang wanita merdeka dan dirinya seorang budak aman. Nek masalah niki istune iku nek masalah ngawur itu mudah ngertos asine iki. Nek kadang wong sok karepe dhewe. Nggih napa mboten? Wah, kadang tele besok heran. Gendong anake medal katokan pendek sak dhuwur dengkul. Tiang jaler medal, gitu. Sak dhuwur dengkul. Bahkan sak dhuwur dengkul iki katoke kulot nika. Lho, katoke kulot sak ngisor mudel peteng-tengan kadang peteng-tengan ngarepan omah karo nyambi parpor. Ya Allah. Niku tiyang kakung wis rada mending alhamdulillah. Habiantun putri yo bali. Wah, yo nek kiambak terus cara kepengin maklum mau dibojo to. Nek Mas Dani, Mas Bukir, Mas Ayi, ya wis ndur dibojo nek diwonjak. Mojo. Ayo mojok mawon. Gitu. Kadang ya Allah. Estune nyon sewu nek menawi masalah aurat niku piyantun putri yang terbiasa memakai rok mini, bahkan lekton, bahkan nyon sewu ininya kadang kelihatan separuh itu aslinya kadang enggak tahu. Gini betul. Tapi karena kadang nyon sewu naudzubillah kadang kata ingkang saminya nyara. Gini betul. Karena apa kok nyara? Iya, karena kalau nggak berpakaian kayak gituan nggak gaul bro, nggak gaul ladies, nggak kelihatan semok ladies, nggak kelihatan aduhai, ya. Tapi kadang gini kita kadang melihat dengan seperti itu, ya nek didelok kadang gimana iman, gitu betul. Tapi nek didelok, ya dosani. Tapi enten melek wah ora apa-apa cuci mata. Wong nyat ora ndelok wong dalan wong arep ora delok mubadir ae bayar. Gini betul. Saya kadang seperti itu, ngono lho. Ora didelok ya eman-eman kok mubadir. Tapi nek didelok kok ya dosani. Mosok nek saya ana wong nganggo rok mini mulus pisan lektonan wah jan. Dalam niku sering lho enten tiyang tumbas rokok cewek-cewek tuh lah kata-kata. Cewek-cewek itu mobil jazz. Cewek wah rambutnya perang, rok mini, sak dhuwur dengkul niki lekton niku tumbas rokok tapi. Atas rokok, Pak, beli rokok, Pak. Wah, lek ngempake teng ngajenge kula. Berwah nikmat tenan cewek. Ora tak sawangi maneh. Mosok arep ngene iki ora. Oh, mubadir to. Gitu. Yo asine ora ono kata-kata mubadir. Tapi mosok enten yang seperti itu, mosok ki Mbak sok ya ngono iki. Tapi ngene. Ngene aku ngene gimana? Nek dijawab ngene iki, ya. Ya tidak. Ya kadang geli seperti ini gitu. Tapi bagaimana lagi memang kehidupannya kita kadang kita mungkin nyesewu mau berjalan secara syariat kadang mungkin saged. Tapi kadang kita tidak tahu di sekeliling kita kadang tamu gitu. Jenengan ngerti pirsane jenengan tamune kula niku ngertosi jenengan kan pirsane sarungan dan sebagainya. Tidak. Sering ada tamu di sini itu rok mini itu biasa. Estu tamu rok mini dalu jam 11 sobi. Estu tamune rok mini mulus niku kula wah ya Allah ya Allah. Bapak itu tak gambi. Duk bangun duk cewek ayu. Lah sinten to? Wis pokoke cewek ayu to rok mini ya. Ya walaupun dia sama cowoknya atau suaminya kadang seperti itu. Kadang nanti enten cewek enjang-enjang gerak laku jam 12 dikengken kali bapake kapure mampir mriki itu ngantar sesuatu di mriki ya mriki boten enten kursi ruang tamu memang ndak ada kursinya tiang agem rok mini boten enten kursine pripun lenggah susah banget toh miring ya tak Mbak kok klesem iki napa? Gini Pak dingapur. Mboten napa-napa. Batine Mas Dani lah ya. Ya Allah kok orang undang aku Pak Yai ya. Nah, niki makane bedane kiambak ngaji dan tidak kan sangat-sangat beda. Tapi sekarang malah yang muslim yang jilbaban itu malah
pada pamer body. Makanya lain waktu saya aturkan masalah ada kalanya pakaian yang menutupi aurat tapi justru malah nyusul itu menjadi aurat. Bangke, ada pakaian yang menutup aurat tapi itu malah nyusul bisa dikatakan pamer aurat. Paham betul? Kenapa? Wis nyun sewu wis suwane pun 60 tahun minggah. Wah, itu. Nek pun 60 tahun nek ibu-ibu itu melar deh. Wah, melar to enggak ada putu. Pas rotin malah guyone malah lewer. Rasukan piyantune pun lemo, rasukane medik-medik. Bahasane kula teng pondok, celonone leci. Dong leci wagam. Ngoten iki saya ditutupi nganggo kudung, kathek yo galem ya. Kudunge wis syar'i banget nika, gitu. Bahasane kudu syar'i, kudung yo syar'i kabeh kok gitu. Ngertine kudung syar'i sing kudi-kudi. Ya semua kudung itu syar'i. Karena memakai kudung itu secara syariat. Lucu betul. Kadang orang mengatakan nganggo kudung iki lho kudung syar'i. Ya semua kudung itu syar'i. Tapi bedane ana sing gedhi enten sing cilik. Beda meneh nek kudunge cilik nutupi bathuk tok iki jenenge dudu kudung syar'i. Ndek napa niku slayer nutupi bathuk tok gitu. Nggih mboten? Nah, yang namanya kerudung semuanya syar'i karena memakai kerudung itu tuntunan syariat. Jadi terima ada? Tapi kadang orang mengatakan kudunge kok syar'i men to sampeyan iki. Dunga kudunge gudi belah jeblah niku lho kudunge sak dengkul ana heran. Kudung sak dengkul iki koyo ora sumuk ya wis. Nyun sewu teng dusune kula mriko teng dusun ngangge kudung sak dengkul. Lah arep nyoba dolan lemi pripun? Nandur lobis, panen lobis, ayo sumpek to. Nek warnane ireng pisan. Ayo tambah panas tambah melu panas ya to. Nah niki lho. Ya Allah, kita adoge mulai masalah tamu nih. Ya Allah, rok mini mulus-mulus nih kok ora disawang piye. Ya gitu. Boten disawang eman-eman, disawang kok ya pripun. Nate meleh suatu ketika ada salah satu tamu, seorang cowok dan suami istri. Gitu. Engkang kakung mandam mriki, makawar mobil ya. Engkang kakung mandam mriki. Karena dikalian sinten. Kali pada istri Pak Yai, ada pundi teng inggil. Aku mboten mandang. Langsung betul rok mini. Wah, tak parani kali dalem. Masakan nang jero mobil to. Mbak, turun aja. Malu ya Pak Yai, maaf pakai rok mini. Mboten apa-apa. Begitu turun dan sewu. Karena mungkin tidak nyaman gitu. Tak berke selimut. Tutupi Mbak. Tak dengan kata-kata tutupi tapi dengan bahasa sing guyon. Mbak tutupi Mbak. Mang ndak anten angin. Angin sing kakung kali kang wale setri malah gergeran. Maksudnya pun dos pundi Pak kaya anten anten angin. Nah, mangke nek anten angin wong jen terus mini mak kembung kula sing ketempuan. Jadi iki jeneng tak beto selimut mawon. Estune kula nggih remen nyawang Mbak, Mbak. Nek kula kan beto skeco wonten garwane jeneng. Bahasa jangan speak Mbak. Aduh bahasane Pak Aziz Pekalongan apa Pak Aziz? Iya itu. Tumur betul. Ya betul. Masuk. Wa 'inda maharimi ma wan nisa'i ma baina surati war rubah. Di sini disebutkan ketika ngauratnya seorang wanita merdeka, eling-eling, ngaurate seorang wanita merdeka. Bahkan nyun sewu ngaurate wong wadon merdeka, bahkan ngaurate budak wanita ketika di situ neng ngarepe utawa neng sandinge tunggal mahram. Contoh garwane kiambak, bahkan budak amat. Kok delalah jagongan utawa teng riku neng jero omah, nyun sewu di situ ada salah satu
mahram kita, nek ora mahram ya yen sewu nang sandinge mahram ataupun di dalam rumah ada seorang wanita. Nah, wanita sinten? Mbah semoga wong wedok. Mbah nuku tunggale dhewe utawa ora. Pokoke tiyang setri. Nah, niku ngauratnya di antara pusar dan lutut. Contoh ngeten. Jenengan kagungan garwa. Ketika di dalam rumah kok di situ ada salah satu enten garwane jenengan, bahkan ada yang kemarin saya sampaikan ada seorang sebelas yang disebutkan dengan mahram ataupun di situ ada seorang wanita. Ketika di dalam situ kok ada salah satu maharim yang jumlahnya ada 11 atau mahram bahkan ditambah dengan seorang wanita, maka tidak wajib untuk menutupi semuanya. Cukup ditutupi udele karo di antara pusar dengan lutut. Jadi ini pripun? Niki pripun. Mosok geblek-geblek. Ayo. Wes serban kok sarunge bojone. Tentang. Di sini disebutkan wa inda maharimi ma wan nisa'i ma baina surati wa rubah. Ketika di sini disebutkan bahwasanya ngauratnya seorang budak perempuan, ngauratnya seorang wanita merdeka ketika nong sandinge wong lanang liya utawa berada di sampingnya seorang lelaki lain atau bukan mahramnya, niku semua badan. Tapi ketika di nong sandingi utawa nong sampingi kok delah teng mriku enten piyantun sederek-sederek kita yang ada hubungannya dengan mahram, bahkan sandinge enten tiang setri, niku tidak harus menutupi semua ingkang baken mabaina surati wa rubah. Apa itu mabaina surati wa rubah? Apa? Barang di antara lutut sampai ke pusar atau pusar sampai ke lutut. Pun wallahu a'lam bishawab, sekedhik rumiyin karena besok sampai dengan yang namanya rukuni sholat. Kita mungkin saya katakan sami tuki kata nggih. Alhamdulillah malam ini walaupun hanya sebentar